Shvngbe kaq svng pà mvrà deni talun chilvm shànshér svng yò lvpat mvshér wa we kà go dòng taq nø shànshér svng tiq gø í we Saint Clare of Assisi-ò lvpat mvshér svng talun chilvm í longe. Poor Clare mvdò svng poqpvng yà ngà mè Saint Clare of Assisi nø AD 1193 nøng Assisi myuq taq gùngshv̀ng we tiqrvp taqkèní gvl yà ngà. Ang vsvng 19 nøng taq Saint Francis-ò v́mā vnatshì nø júrøt dvzaqshì rà we rvtø̀ taq cv̀n døng dvrárì kaq shvrúng nøt kèní Portiuncula myuq svng gvray bv̀nlì taq vpnúngshìlv́m dvpvt búng yà ngì. Angò vpǿ ring we gónggwá rì nvng yv̀ng nø vnvp we vni svng gur bǿà mèpvng Saint Francis-í ang svng belaq bøt tiqdùng nvng Bastia myuq taq vl we Benedictine sister zùng taq gvl yà ngà. Angò angrì angyàng rìí ang kaq svng chø̀m svng lolv́m dvká mò we ínìgø ang taqkèní vtà nò we taq Yesu Kristu svng kv́m nø ang mèpvng cv̀nlv́m tvrà kèní dvgá dø̀ngku shvzøngshìlv́m tvrà svng wáshìlv́m mvvl wa nø vtiqshì yà ngì. Saint Clare of Assisi nø wedø gvray bv̀nlì taq dvzaqshì nø Saint Damiano shvrúngshú zùng shvnvngø sister mvdò angshv́r tiqzùng svng gø poqpvng yà ngà. Angmaqò mvdò svng Poor Clare wa nø vsvng rì dvhø̀ bø̀ngshv̀ng lú ngì wedø tiqdvchá dvshà mvhøt we tvrà vdòng mvrà kèní nøt vwv́ngshìlv́m cv̀n døng dvrárì svng cv́n dvgøm dvzaqshì yà ngì. Angmaq nø hí shvnvm màda tvrà dì we ni vrv̀m v́mā vnatshì nø kàshǿn vyáshì we taqkèní nøt shvdøkshìe. AD 1228 nøng shvrabín koqkv́m pè Gregory dvgø̀ pèò bvt taq Saint Clare svng dvshà mvhøt we cv̀n døng dvrárì taqkèní shvlut we vko vkv́ngrì svng dvtúò dvgvp gø Saint Clare of Assisi taqkèní Yesu Kristu angò dvshà mvhøt we tvrà kèní dvgá tvrà svng cv̀nlv́m mvvl we svng vtàn yà ngà. Wervtnø shvrabín koqkv́m pè taqkèní ang svng Privilegium Pauperitatis wa we vko vkv́ng vyā svng zí yà ngà. AD 1230 nøng taq Frederick vníò cèldvprì Assisi myuq svng vtøllv́m tuq ráì dvgvp Saint Clare of Assisi nø Sacramento gwìn svng lá ngò nø angmaq svng dvhøm yà ngà. Wekaq dànv́n mìgø̀mla tiqlòng chv̀n vnvn tuq ráì nø cèlrì shvngbe svng vngvtshì màshvla høq vchumké bǿà. Wervtnø cèldvprì nø vtvngshaq svre lú ngì nø we wamà kèní vt yà ngì. AD 1253 nøng taq Saint Clare of Assisi nø lvpat bé yà ngì. Weí nø angshi mvshì dvgvp gvray kaq oqà wa nø ngà svng èpv́n yà ngà rvt gvray dvgùng gùngshv̀ng laq vl daq wa nø shvring shvtà we kà gvl yà ngà. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.